ya. Iya, oke, siap. Oke. Belum mertua, ya. Mertua perempuan aja, jangan mertua laki-laki. Olo, ai, tulang belung dong. Jadi boha raja Sianturi, nunga rade hamu amang? Nunga rade. Ito ma pa, nunga rade ita? Nunga, nunga, ito. Raja i, hula-hula nami manik. Nunga martangtang ma ita te. Jadi parjolo ma tarup mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, na mangalehon hahipason di hita di partingkian on. Tarlumobi ma di raja i, tulang nami Sianturi, diiring-iring Tuhanta hamu sian Sidikalang sahat tu bagas nami on, di bagas hahipason. Tapuji ma Tuhanta. Songon i do nang hami dison, tong di bagasan hahipason. Jadi amang raja i nang soripada, di partingkian on naeng patupaonta ma acara martukar bunga. Molo acara martukar bunga on, molo teknisna, juru foto pe annon, tukang video pe mangaturhon songon dia teknis ni on annon. Alai intina dison na mangido restu do i anakkonta. Sungkep ma nasida tu hita. Dua restu do. Alai andorang so tusi amang, tugasta annon di ulaonta na balga on. Molo pangidoan nami, songon iba sebagai parhobas nang di ulaonta on, senyum ma nian angka suhut. Senyum paranak, senyum dohot parboru, ai boha ma godang tamunta te. Nunga ma jo tapingkiri angka na asing-asingna i. Parpudi ma i, senyum ma hita. Molo tung adong angka na hurang lobi contoh, di angka pangkoraon pe contoh, ala pagodanghuan do panandaion dia, ndang sesuai dohot konsep, unang tor muruk. Tong hita di bagasan engkel. Kan? I ma jo pangidoan nami di suhut paranak dohot suhut parboru. Asa bagak ulaonta on. Jadi mauliate ma, anggiat ma ulaonta on dipasu-pasu Tuhanta, mamparhon las ni roha di hita, mambahen sangap ma di goar ni Tuhanta. Songon i nang ianakkonta on, gabe keluarga na berbahagia ma nasida, na mambahen sangap, mambahen las rohanta saluhutna di hita di tonga-tonga ni keluarga. Jadi songon i ma, pinasahat ma tu tukang video. Hamu ma, songon dia teknisna ma. Berubah be kan, i pangapasi kan. Dohot do hamu na handphone i. Dohot, dohot. Dohot. Tersenyum ate. Oke, langsung disiarkan di YouTube Sunday Libra, Pak Pan, ya. Kita tunggu. Oke, pengantin. Hitungan ketiga, langkah kanan jumpa di tengah. Jumpa di tengah, ada satu, dua, tiga, yuk. Unang ho jo dia deh. Holong ni na holongki. Dua roha nunga domu dipadomu Tuhan i. Hona ma donganku gabe. Dongan mengkel, dongan susah. Unang be hita marsirang. Langsung kami nak tengah deh. Oke. Kami, oke, ayo. Pelan-pelan deh. Malu apa itu? Malu apa? Asal terlihat macam. Gua bilang, gua. Ini, jangan apa yang mama? Holong ni na holongki. On ma parumaenmuna tu todoimu. Olo ma i, husiphon. Ida do pajae ho ma ninna on. Oke. Yo, ito, salam aja sih, Mas. Salam aja ya, jangan ya. Salah kalau sampai. Ambil jarum, surat ni perusahaan. Belum mertua, ya. Mertua perempuan aja, jangan mertua laki-laki. Lu abang Iqbal. Kembalilah, mana yang apa tadi? Pajono, pajono, inang. Olo. Mangalo lampu ni bayan. Olo, ai, tulang belu, tong. Oma, na marbisa dia de. Dia de. Bereng hamu tulang, isa tulang. Naeng borhat ma hita tu bagas joro ni Tuhanta, on pe na sahat ma partingkian, tulang nami, hulahula nami Manik. Ala naeng borhat ma hita tu bagas joro ni Tuhanta, mangalap patupatu, marhitehite anak dohot boru ni huria i, sama hita. Dua holong nunga sada. Holong Minang, holongki. Dua roha nunga do. Itu langkah kanan ya. Oke, jalan terus. Dipadomu Tuhan i. Suasana gerimis. Inilah pengantin mau berangkat ke gereja. Dongan mengkel, dongan susah. Unang be hita marsirang. Saleleng di tano on. Oke.